Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 itialĩtye ndatĩka 1. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, kũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya nthĩ. Twambĩe na ĩlembeta itũ ya Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ na Makueni, na ĩndĩ kona yonthe vala ve Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩ wa kana wa matukũ 22, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2021. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ nake Sharon Ndinda, na ũla ũkũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũvĩa wa kĩsomo kũtangaasa kũolwa kwa ndĩvi sya masomo. Mũsyĩ ũmwe kuma Kathianĩ kũkũlya ũtetheew'e kũsomethya syana syoo ilĩ. Makueni kũendeea kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko. Na mũsyĩ wa Francina Magati, ũla ũnathũkũmaa Saudi Arabia, kũtana ĩtina wake kũsyokethya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye, na ĩndĩ tũneenanie kwĩsĩla 23915. Nenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na ĩndĩ mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ya matukũ aa, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Na ĩndĩ twĩambĩa maũvoo nĩ kana nĩ ũvuũkyo mũnene kwa asyai ĩtina wa mũvĩa wa kĩsomo kũtangaasa kũolwa kwa ndĩvi ya masomo kana school fees kwa silingi 8,500 kwa national schools na silingi 5,500 kwa sukulu ila ingĩ. Minista wa kĩsomo Professor George Magoha nĩwaweta kana moosie ĩtambya yĩu kumana na kalenda ka masomo ka mwaka wa 2021 kwĩthĩwa ke kakuvĩ. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩ ũtanu kwa asyai na amanyĩw'a masukulunĩ ma sekondalĩ ma silikalĩ ĩtina wa minista wa kĩsomo Professor George Magoha kũola ndĩvi ya fees ya taamu wa mbee wa kalenda ka masomo ka mwaka wa 2021. Because the term is going to be 9 weeks less. That is for the boarding schools. And the money, the government pays for everything except the food that the child is eating and the boarding. So if you are not boarding for 9 weeks, then there is a saving. And if you are going to eat back in your house for the 9 weeks, you don't have to pay at school. So we came to a generous midpoint where we said, for national schools, you pay 8,500 shillings less. And for all the other schools, you pay 5,500 shillings less. Magoha nĩwoosie ĩtambya yĩĩ kũkany'a alimũ anene na ũtongoi wa masukulu ũla wĩ na ĩvango ya kũleana na mwolooto ũũ kana kwongela mathiĩ mate na vata kwa amanyĩw'a, aiweta kana nzama ya kũandĩka alimũ TSC yalea kũmakany'a, silikalĩ nĩkũlikĩlĩla katĩ na kũmosea matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. There should be no charge for any child going to a public primary school. If there is a charge, it should be for feeding and it should be voluntary, according to the boards. There should be no charge, because primary school is free and paid for. 75% of high schools, in fact, all the day schools, there should be no charge there. You must be crazy to be giving a child a bill of 11,000 shillings for feeding. Who says you have to feed that child at school? If you want to feed the child, get the PTA and agree, and don't extort money from them. So, Bwana Ntamburi, since you are representing my sister, Dr. Macharia, you must act very quickly on the few teachers who seem to think they can't be controlled by anybody. I have been shown few situations where people are demanding that you go with 5,000 shillings first term in primary school before you go to school. That school is not yours. The school belongs to government. The children belong to government. You yourself, you belong to government. Who do you think you are that you are punishing our children? Kũkonya kũtetheesya syana ila syenda ũtethyo wa fees no kana kũendeesya kĩsomo kyoo. Minista ũũ nĩwenda silikalĩ sya kaunti na ayumbe kwĩsĩla inandũ syoo mose mekĩe mũsitalĩnĩ wa mbee mavata ma kũsomethya amanyĩw'a ala mate na ũtonyi. We have the CDF, the national government CDF, where politicians should not give and dish these scholarships according to their cronies. I would want to persuade them to ensure that they go where the rubber meets the road. Because if you give a scholarship to a child whose parents can afford, you have wasted that money. And the money is not yours, it belongs to the government. So give it to the government child that requires it. We also have county governments who should also emulate Dr. James Mwangi as they look at how they award the scholarships. Magoha eneenea kyathĩnĩ kya kũnenga amanyĩw'a mbee wa 8,000 mavalũa ma wosani ĩtina wa kwĩkwatĩa myanya ya kĩsomo kya sekondalĩ ungu wa mwavuli wa Elimu Scholarship, kĩla kĩkwatĩtwe mbau nĩ vengi wa Equity. As a foundation and a bank, we are really excited as the parents and guardians who are about to see their children off to school embark on a journey that will ultimately transform their future and that of their communities, their lives, and indeed their livelihoods. Because the year is fairly short, redacted because of obvious reasons, so that we can recover what we lost. We don't need any form of interruption to the education calendar. So as we open the schools, we are going to work with a multi-agency system. First of all, to ensure that all these children who have got scholarships are in boarding schools. Because you have already been told that this scholarship has, including pocket money and transport, everything else. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma Kĩtambaasya na twĩtheea nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩũendee kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkya na ũnyivu wa ilovia sya kũsomethya syana syoo ilĩ na ila ineekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu. Dennis Mũtĩsya Nzomo, na ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Ngĩĩnĩ, anakwatie marks 391 na eetwa sukulunĩ wa imwana wa Machakos School, nake mwĩĩtu inya ũla nĩ Faith Mbatha Nzomo meenda kana meenda meelĩ methĩwe nĩmatetheew'a kwĩanĩsya ndoto syoo sya kĩsomo kwa kwĩthĩwa ĩthe woo ũla nĩ Nzomo awaie ũwau wa kũkw'a mwĩĩ ngalĩko ĩmwe ĩla nĩ stroke, na inyia wake Nduku Nzomo ate wĩanĩ, ũndũ ũla ũtonya kũmasomethya. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nũvikie mũsyĩ kwoo na yĩ vaa nĩ livoti yake. Kavindanĩ kaa syana syeteletwe kũlika masukulu ĩtina wa mĩtiani mĩnene, namo asyai no maendee na ũlikya moko mĩvuko na kũĩkĩĩthya kana mena ilovia mbĩanu sya kũsomethya. Ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ vaa Kathianĩ nĩtwavika kwa Nzomo ena mwendwa wake Nduku, ala maendee na kwĩtulumwa nĩ mesilya vala mekumya ilovia sya kũsomethya ana elĩ ala manekĩte nesa na meteletwe kũlika sukulu. Dennis Mũtĩsya anaĩ na marks 391, nake Faith Mbatha anaĩ na marks 301. Na mbikĩĩa wa vau nĩnĩnatatie nũndũ ndi na vinya wa kũmasomethya. Nĩndatĩte kũtũũa ndimantha ũtethyo kũu maovisinĩ ma anene, na kĩla o vandũ nathi, nĩawa nĩneteele mbasali. Nzomo mwendwa wake Nduku ũla ũtũaa nyũmba athũmũĩte ĩtina wa kwĩthĩwa akwatiwe nĩ ũwau na mwĩĩ wake ndwĩ na vinya wa kũthũkũmĩa mũsyĩ wake, na we mwendwa wake nũtũmĩte nzĩa mbingĩ kũmũitĩthya, ĩndĩ yu nĩvavikie mwĩso na maũndũ nĩmamũitavĩie. Yu nĩndatĩte kũthi o na alimũ ngamakũlya kana ve ũndũ matonya kũndetheesya naw'o, na ndyaaĩsa kũvikĩĩa kũkwata ũtethyo o na ũmwe, nũndũ ĩthe woo nĩwawaie na e vaa nyũmba akomete, nĩwakũniwe nĩ stroke ngalĩ ĩmwe yake ndĩ vinya. Na mbee wa vau, nĩvo nĩvikĩte na kũkũlya andũ ma ngoo ntheu mavikĩĩe na kũndetheesya syana ii ithi sukulu. Dennis Mũtĩsya etĩtwe Machakos Boys, nake Faith Mbatha etĩtwe Ngĩĩnĩ Secondary School, na ndi na kĩndũ o na kĩmwe ndonya kũmatwaa sukulu nakyo. Dennis mwana wa Nzomo na Nduku ũla wetelete kũlika sukulunĩ wa imwana wa Masakũ, aendee na kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa ũvandi wa mĩtĩ na kĩlĩko kyake kĩendee na ũthĩlĩa aikũlya yo vesa kwĩsĩlwa va na mũthya nata. Nasomea sukulunĩ wa Ngĩnĩ Primary. Mũtianinĩ wa KCPE nĩnakwatie 391 marks, na nĩndĩtwe sukulunĩ wa Machakos Boys. Na nĩkũlya andũ ala mena wendi wa ngoo nzeo mavikĩe na kũndetheesya nĩvikĩe na kũi sukulu, nũndũ asyai makwa maina ũtonyi wa kũndwaa sukulu, na ũla ũkũndetheesya Ngai avikĩe na kũmwathima. Faith Nzomo nake nĩ mwana wa mũsyĩ ũũ o ũla ũneekie mũtiani na kũvĩta nesa, na asisya asyai make eona kĩvindu na kũmaka vesa kwĩsĩlwa va. Na vala nĩneekie mũtiani wa KCPE nakwata marks 301, na Ngai andetheesya kwĩka nesa. Na nĩkũlasya mũndũ wĩ na ngoo wala ũkũndetheesya ndinĩosoma. Nĩpangĩtwe ũtw'ĩka doctor. Mũsyai wakwa akũnaa wĩa wa ũta sukuma, na nde na ũkwati wa ũtina ũtũtetheesya tũkĩnosoma. Ndũkũesekana wĩa wake ũla ũtethasya mũnini wa kũthoosya mboka ndũtonya kwĩanĩsya mavata aa onthe, na we nũkũsaanĩw'a ũndũ ũkwĩsa kwĩka ĩtina wa kwĩthĩwa akũlĩtye maũtethyo kũndũ kĩvathũkany'o na ndanesa ũkwata ũsũngĩo. Saa nĩwatũsukuma ngata kasoko ke vaa vakuvĩ na kwakwa, ketawa Kĩtoonĩ. Na isukuma ila ndesaa iitonya kũvikĩĩa kwata visi wa syana. Kĩla ngwataa vo no kya lĩu, na ndii ĩngĩ ndiũya mũsee ndawa, ũyĩthĩa vai kĩndũ kĩ vo. Na ĩvinda yĩmwe o na ndiendaa, nũndũ ĩla wooka asitĩĩwa, nĩnĩkalaa vaa mũsyĩ, vate ũndũ ngwĩka. Ĩtu ya ũkya yĩendee na ũninĩa mũsyĩ wa Nzomo, yu ve vata wa atongoi kũlikĩla katĩ na kũtethya aa metelete kũlika sukulu na kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyeanĩa. Andũ ala tũnyuvĩte nthĩnĩ wa kĩsio kitũ, and especially Kathianĩ na isio ila ingĩ sya Ũkamba, makasyaasya syana ila syavĩta mũtiani nĩkwĩthĩwa nĩmaikathĩĩaa mũno syĩke nesa masomonĩ, lakini ĩla syamina ũvĩta mĩtianinĩ, nĩmekalaa ta meenda ũsyathũkĩa na maisya imanye nzĩa ingĩ sya kwĩsomethya. Kwoou nĩngũkũlya nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kĩsisye syana ila ineekie mĩtiani na syĩ na mĩsyĩ yĩ na thĩna. Kĩsomo nĩ kya vata na ĩla mũsyai ũkwĩsĩla maũmũ kana ĩla vena kĩlĩso nthĩnĩ wa kũmantha ilovia sya kũsomethya, vethĩawa na mathĩna, na aa mekũlw'a matonye ũsukumwa na kũtetheew'a nthĩnĩ wa kũsoma na kwĩanĩsya ndoto syoo. Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Kĩtoonĩ, Kathianĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kethĩwa nĩwakiitwa, no ũvike na kũtethya mũsyĩ ũsu wa Nzomo kuma ngalĩko isu sya Kathianĩ, na atongoi ma Masakũ na Ũkamba w'onthe no mũsisye ũkesethĩa mũsyĩ ũsu nĩmwatetheesya syana isu syathi sukulu. Twĩuma kaunti namba 16 ĩmwe kwa ĩmwe nginya kauntinĩ namba 17, vala kaunti ya Makueni nĩyĩendee kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũla ũkambĩĩa matukũ 23 nginya matukũ 26 mwei wa 8 nĩ mwaka ũũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbany'a yu, mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩsu nũvikisye mũthya maũvundĩsyo ma ala makũvuva ndawa ya kũaa tũlinyũ twa corona mũsyĩnĩ wa Wote na mawĩthyũlũlũko. O tondũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũelesya, nĩ kana ĩseso yĩu yĩkwatĩw'a kũtwaĩw'a masaanĩ ma ũtukũ. Mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko wa kaunti ya Makueni ũmũnthĩ ũũ nĩwetha wamina ĩseso ya kũmanyĩsya andũ ala metha maivuva soko wa Wote na mawĩthyũlũlũko maw'o ndawa sya kũkita na tũmĩtutu na tũsamũ tũla twetae mowau, yĩvo ĩkua ya corona na mowau angĩ. Ũũ ũka kavindanĩ kaa kaunti ya Makueni yeteeletwe kwĩtha yĩ na ũmbano mũnene wa Devolution Conference mwei ũsu twathi. Ĩsyĩtwa nĩtawa David Kyalo, nĩthũkũmaa na silikalĩ wa Makueni County kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũtheu na ũvĩndũku wa nzeve. Na ũmũnthĩ nĩtwakwata mafunzo nĩ na maovisa enzangu vaa, vaa twĩ andũ around 20, na nĩtwatrainiwa twĩ representatives sya wards na sub county. Kĩla sub county yumasya andũ elĩ nĩ kenda wĩsethĩa nĩtavikĩa o andũ onthe. Ĩsyĩtwa makwa nĩtawa Dolly, numĩte Kibwezi East sub county, na ũmũnthĩ twĩ na training na Makueni County matũsponsiĩte ungu wa CEO witũ Mbenge, na twĩ na ũtanu mũno nũndũ nĩtwetha na ũjusi. Jacqueline Kamusa, ũla nĩ avisa wa mawĩthyũlũlũko, nĩwaĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ ta yĩkũendeea o na ĩtina wa Devolution Conference ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũtheu wa soko wa Wote, na vala wakũlya ala methaa mailekya kana ala methaa mailekya indo syoo vaa sokonĩ matonye kũivetanga. Exercise ĩsu ya kũendeesya kũvuva ndawa masoko nĩkũendeea o tũendee na kwĩ prepare for Devolution Conference, na even ĩtina wa Devolution Conference nĩtũkũendeea kũvuva masoko maitũ. Ĩĩ nĩ kũhakikisha kana ũtheu wa masoko nĩwaendeea. O tũendee kwĩ prepare ĩũlũ wa devolution conference, nĩtwenda ũtavya andũ ala mena ng'ombe na indo soko na mbũi na mang'oi kana nĩmaĩle ũvetanga indo soko, nĩ kana wĩsaĩnthĩa masoko maitũ nĩmonekana me matheu na maĩlĩte, na wĩsaĩnthĩa iveti kũu soko syĩta mboka, syĩnthaa syĩta syĩlũngya mbũi, na wĩsaĩnthĩa nĩmeũthĩna mũno ĩla mbũi na mang'oi kana ng'ombe syũya sukuma kana mboka kũu soko na maikala mailũngya. Kwa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na CEO kana Chief Officer wa mawĩthyũlũlũko, na ũla nĩwe mwene kĩnandũ wa mũvĩa ũũ, Mary Mbenge, nĩwaĩkĩĩthye ĩseso yĩĩ na yĩla yĩkwetwe mbau nĩ vengi mũnene wa nthĩ yonthe kana World Bank, ta yĩkwambĩĩsya ũmũnthĩ ũtukũ, na vala makethaa maivuva ndawa ii masaa ma ũtukũnĩ kana ĩ ya wĩoo. Wakati wa kupigwa dawa utakuwa wakati wa usiku. Kama saa hizi kuna hii curfew, kwa hivyo itakuwa bora zaidi kufanya hiyo kazi usiku. Dawa ikipigwa usiku inakolea kwenye maeneo ambayo inapigwa dawa, na hakuna mtu ambaye ataweza kuwa anaathiriwa na madawa hayo. Tumeweza kusaidika kutoka kwa World Bank, Benki ya Dunia, ambayo kupitia kwa program ambayo inaitwa KDSP, wametupatia hela ambazo tumeweza kutafuta machine ambayo tunaziita Foja machine. O ĩngĩ, Mbenge nĩwaweta maoteli na nyũmba ila aeni mekwĩtha maitũmĩa ta imwe syĩkwĩthwa syĩivuvwa. Nyumba ambazo hawa watu wataweza kufanya kama homestay, ya kwamba watu wa Makueni watakuwa wanapeana nyumba zao pia kuongezea kwa zile space ambazo ziko kwenye mahoteli. Ni vizuri zaidi pia tutaweza kuzifanya hiyo fumigation ndio watu waweze kukaa kwenye maeneo safi. No kavindanĩ kaa, kaunti ya Makueni yeteeletwe kwĩtha yĩ na ũmbano mũnene wa Devolution Conference, na ũla ũkekĩka matukũ 23 nginya matukũ 26 ma mwei wa 8. Yu mũvea wa mawĩthyũlũlũko nĩwambĩĩsye kwosa ĩtambya ya kũthi ĩvuvĩte soko ũũ wa Wote nĩ kana kũaana na mĩtutu vamwe na nyamũ ila syetae mowau ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ve na ũtheu ĩvinda yĩĩ andũ metha maitambũka kauntinĩ ĩno ya Makueni. Mũtongoi TV kuma vaa mwakonĩ wa Red Cross Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũtĩ wa lĩlĩ ũyuma kwake Caleb Kyalo wa Mũtũnga, ĩmwe kwa ĩmwe kĩsũanĩ kwake Angelina Musee, vala ũkũtũelesya kana mũsyĩ wa Francina Magati kuma Miritini, sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, wĩna ũtanu ĩtina wa mwĩĩtu woo kũsyokethya Kenya, ĩtina wa kwĩsĩla mathĩna maingĩ nthĩ ya Saudi Arabia, kũla ũnaendete kũthũkũma. Francina nĩwaelesya kana kwa kĩlungu kya myaka 2 ĩla ũnathũkũmie Saudi Arabia, tonathĩnaw'a mũno nĩ ala manamwandĩkĩte na kũlea kũmũĩva mbesa syake. Na yu tũkwate ngewa yonthe. Mũsyĩ wa Francina Magati kuma Miritini sub-kauntinĩ ya Changamwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, yuyu wĩna ũtanu ĩtina wa Francina kũsyoka vaa Kenya, ĩtina wa kũvĩtĩa mathĩna maingĩ Saudi Arabia kũla ũnaendete kũthũkũma. By the way, mi nimepata mateso miezi 5 na nusu nikiwa kwa ofisi, nilikuwa mgonjwa. Lakini sasa mahali imefika ni Mungu tu, na nilishukuru. Walitaka kunifanyia operation, nikakataa, nikasema nataka kurudi kwa familia yangu, nifanyie operation kwa familia yangu. Ikawa ni matatizo ya hapa na pale. Yaani, kupigwa mpaka kwa ofisi nimepigwa sana. Hadi nikapelekwa polisi, mahali ikafikia ni Mungu tu. Siwezi ongea mengi. Mi kile nashukuru nimerudi kwa nchi yangu, nashukuru Mungu. Kwĩanana na mũndũ mũka ũũ na ũla wĩna myaka 37 na ũla wĩna syana itatũ nĩwaelesya kana ta waumie vaa Kenya matukũ 18 mwainĩ wa 9 mwaka wa 2019 na kũsyoka matukũ 19 mwainĩ ũũ, vala ũnenũkie ate mũĩve mbesa syake o na ĩtina wa kũthũkũma. Okay, nilipokuwa nafanya kwa nyumba yangu ya kwanza, kulikuwa na mizozo, nilikuwa nafanya kazi zote kwa nyumba. Nabeba mitungi ya gasi, nikipeleka chini, nikiregesha juu, nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa. Nikawa na matatizo ya magonjwa. Sasa kuna wakati nilikuja kukosana na bosi wangu asubuhi. Ilipofika jioni saa ya kulala, mahali nilikuwa nalala, maanake nilikuwa sina chumba cha kulala, nalala sitting room. Nikapata alikuwa ameweka pesa mahali nilikuwa nalala, na kule vitu kama hizo huwa ni hatari. Sasa vile tulikosana, nikiwa jikoni, ni Mungu tu alimleta atoe zile pesa mahali ameweka. Nikashangaa huyo mama mbona ametoa pesa na zilikuwa ni nyingi. Kama je, angeniita ni mwizi na pesa ziko kwa room yangu, si ningeambiwa mi ni mwizi? Francina nĩwatũla mũtĩ embassy ya vaa Kenya ĩla yĩ Saudi Arabia kwa kũlea kwĩw'a kĩĩo kyake ĩtina wake kũmalivotia kana nũkũthĩnw'a nĩ aandĩki make kavindanĩ kala waĩ mũwau. Francina nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũmũtethya nĩ kana avikĩĩe kũkwata ũiiti mwaĩlu. Kile naomba tu, embassy yetu ya Saudi Arabia iweze kusaidia watu, maanake ni kama imezembea. Ukipeleka ripoti, hakuna msaada unapata kutoka kwa embassy. Niko na namba nyingi za embassy nilipewa zinisaidie, lakini hakuna hata moja ilinisaidia. Nashukuru shirika la afya Haki Afrika, nashukuru sana. Mahali nimetoka ni Mungu. Terezi Mweni, ũla nĩ inyia wake, nĩwaweta kana ta mũsyĩ nĩmaneethĩiwe mena ĩvinda yũmũ mũno kavindanĩ kala mwana woo ũnaĩ nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia. Aiweta kana ta manalasimĩkie kũkova mbesa nĩ kana mwana woo avikĩe kũsyoka mũsyĩ. Kwa kweli mtoto wangu amepitia katika shida hiyo kubwa, hata roho yangu yasononeka, hata nikapata maradhi, niko na pressure, nimepimwa, nimepatikana na sukari, lakini yote naona ni neema ya Mungu na nitapona kwa imani. Mathias Shipeta, ũla nĩ ovisa wa kũkitana na maũndũ ma mĩtũkĩ kĩkundinĩ kya Haki Africa, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kũtwaa andũ nthĩ sya nza kwa kũlea kũatĩĩa na kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte. Nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana syĩko sya mũthemba ũsu ivikĩe kũoleka. So we are calling upon the government itoe usaidizi kwa Wakenya wengi ambao wako katika kule mahali ambao wamewekwa ili waweze kuletwa katika nchi zao. Ikiwa mtu ako na shida, tunaona Wafilipino, tunaona wa Indonesia, tunaona wengi wanarudishwa na kusaidiwa na nchi yao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mwĩĩtu wa Musee nĩwe watũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee vaa vilinginĩ wa maũvoo, na ĩndĩ nĩendisya maũtũmani menyu vaa nĩona malikĩte mũno. Erastus, kazi kwa Honorable Robert Mbũi atambũke mũsyĩ ũsu nĩ Mũthoka wa Kaani Dameja. Aya, na ĩndĩ nĩ ĩla livoti ya ila syana ikwenda ũtethyo kũya ngalĩko sya Kathiani. Nake ũngĩ easya, ĩmwe Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethete. Ũndũ wa mũndũ awĩka ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambie kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nyie too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kemba wenda kwina ũũ wa gospel. Walĩte kwemba kĩndũ kya mbee, wĩ mũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atw'ĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye? Ndũkeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsoo mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ ĩsyatie thĩna wakwata nĩ thĩna, simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kia mali. Owa, na nĩ mali yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya mali yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Saa 4 itialĩtye ndatĩka 5, nĩnaũthokya ĩngĩ. Kĩtuĩ kya nthĩ ya Netherlands vaa Kenya, Martijn Brouwer nĩwatambũka kauntinĩ ya Makueni kũthoima maũndũ ma ũiiti na ũndũ silikalĩ ya Netherlands yĩthĩĩtwe yĩthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Makueni nzikayonĩ sya kwĩanĩsya mũvango wa ũiiti kwa onthe kana universal health coverage. Netherlands yĩthĩĩtwe yĩnengane masinĩ sya ũiiti sivitalĩnĩ sya Makueni syĩvo sivitalĩ sya Emali na Wote Referral. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩ ngewa. Balozi wa nthĩ ya Netherlands vaa Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwatwa ũeni kauntinĩ ĩno ya Makueni, na vala ĩvikĩte kwondũ wa kũsisya mĩtalatala ya ũima wa mwĩĩ. Kwĩanana na CEO kana Chief Officer wa ũima wa mwĩĩ vaa Makueni, Doctor Kibwana, ũthoki wa Martijn Brouwer wĩ kwondũ wa kũthoima masinĩ sya ũima wa mwĩĩ na kwĩkĩthya ngwatanĩo ya silikalĩ ya Netherlands na kaunti ĩno ya Makueni nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũima wa mwĩĩ. Ushirikiano ambao tumekuwa nao na shirika la Amref na vile vile Philips, ambapo tumekuwa tukifanya kazi nzuri kwa hospitali zetu tatu, Emali Model Health Center, Matiku Dispensary and Tutini Dispensary. Na kazi ambayo tumekuwa tukifanya pale ni kuinua the quality of health services ambazo tumekuwa tukipeana kwa hospitali hizo. Balozi ũyũ eatĩanĩe na maovisa ma mashirika me kĩvathũkany'o ta Amref na Philip, na ala methĩĩtwe maikwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya Makueni. And I came here just to acquaint myself with the county and look at what is for us a very pivotal program, which is this partnership for primary healthcare. Ngavana Kibwana nĩwaweta ũndũ ngwatanĩo yĩthĩĩtwe na ĩkũendeea kũĩkĩĩthya ũkwatĩkani wa ũiiti kwa mwene nthĩ wa kawaida nthĩnĩ wa kĩla tũkĩta primary health. Our common work on creating, co-creating a new model for primary healthcare, particularly in level 2 and 3, that is dispensaries and health centers. And this is something that we have been working together in terms of, first of all, a feasibility study where we piloted, as has been said, three facilities. Mũtongoi TV kuma vaa maovisinĩ ma gavana Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na vilingi wĩlika nthĩnĩ wa ũteti nĩ kana mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila ikwasya syĩthĩĩtwe, kana ila ũkwasya syĩthĩĩtwe iyasya kwĩ mbaĩ ithũawa kana kũkomboethw'a. Aiweta kwasya ũu nĩ kũmũuma Akenya. Ruto nĩwasya ene nthĩ ti atumanu na no matonye kũvathũkany'a ndongoi ila itonya kũmũtwaa kana kwitwaa vaasa na ndongoi ila ingĩ itonya kwitũnga na ĩtina. Wametuzoesha chungwa, wakatuambia tialala, wakatuambia T-beam. Sasa tukauliza, sasa hawakuelewa ile filosofia ya uchumi ambaye tunasema lazima ikuwe bottom up economic model. Hata rais wa Marekani akasema hawakuelewa hiyo ni shida, kwa sababu ya masomo, kwa sababu wameshika chungwa. Sasa hiyo wheelbarrow, hawaoni wheelbarrow. Wheelbarrow is a symbol of the hustler. The hustler nation uses different instruments and equipment. Wheelbarrow is one of them. So it represents all the tools that the hustlers use. Na ndio tunataka, Your Excellency the Deputy President, Mungu akikusaidia kupitia kwa hawa wananchi ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, urudishie sisi heshima yetu. Once you get a leader who is tested and who has shown results, let us build that leader. Kwa sababu tukibadilisha, tunaanza mpya. Watu wengi, viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu, wanaanza kusema, "Oh, unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa." Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali, tuache matusi. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Wananchi wa Kenya wako na akili na wanaweza kutofautisha kati ya wale wanapeleka Kenya mbele na wale wanapeleka Kenya nyuma. So, kama huna vile ya kujipanga, huna mpango ya vile uko na sera ya kupeleka Kenya mbele, tafadhali wacha matusi. Wacha kusema ya kwamba ati kuna watu ambao wanaweza kununuliwa, ama watu ambao wanaweza kulipwa, ama watu ambao wanaweza kukodeshwa. Hakuna mtu Kenya. Tuliwaambia wajinga waliisha Kenya. Wa kukodeshwa hawako Kenya. Twĩtiana na asola, tũlike maũvoonĩ angĩ, vala amanyĩw'a mbee wa 300 na ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na mũvango wa kũĩvĩwa ndĩvi sya sukulu kana school fees wa vengi wa Equity wa Wings to Fly. Amanyĩw'a aa na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe na maneekie nesa mũtianinĩ wa KCPE meethĩwa mayĩĩvĩwa fees sukulunĩ sya sekondalĩ. Daniela Mwongela nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Masakũ. Amanyĩw'a 321 kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ala manaminĩte kwĩkalĩla mũtiani wa KCPE kwĩ mwaka ũũ kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmo meũtetheka na ũtethyo wa kĩmasomo kuma venginĩ wa Equity, ungu wa walan'yo wa Wings to Fly, o vamwe na Elimu Scholarship Beneficiary. The Wings to Fly program now is in its 12th annual intake, supports bright but economically challenged pupils who would otherwise not be able to join secondary school due to financial constraints. This year's scholarships have been made possible through funding from Equity Group, Mastercard Foundation, and the German government through KfW. To date, 19,009 scholars have benefited from this program. The Elimu Scholarship, which so far has had two intakes, has supported a total of 18,000 scholars between 2020 and 2021. This brings the total number of scholarships offered by Equity to 37,000 scholars. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ amanyĩw'a, vala minista mũveanĩ wa masomo kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Ruth Mutua, wakũlya asyai mathuthye syana na kwĩka kũineenea ndeto nthũku ila itonya ũsyũaa ngoo na kwasya mwolooto nthĩnĩ wa mathayũ moo. It's good to encourage. You know, the ideas we put in the minds of these children, they turn out to become things. We are told thoughts, ideas, they turn out to become things. When we throw bad ideas in their minds and tell them they are stupid, they are foolish, then it turns out to become like that. So let's continue encouraging them so that they also do well. Ũngĩ minista nĩwaumya wĩtano kwa kambuni ingĩ na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ, vamwe na ila sya silikalĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kana kũalyũla masomo na kũendeea na ũtethya syana ila ite na ũtonyi wa kũendeea na masomo mavinda ala syeeka mũtiani. I also encourage other partners to come in. I know as county government, we are trying our best level. We have challenges with the resources, but we are giving bursaries. I hand yours is covering everything, which is so much exciting. It's covering pocket money, covering accommodation, so it's comprehensive. Ours is only the school fees. So we need people like you. Government needs partners who can come in and complement what we are doing, and this is wonderful. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ sukulunĩ wa imwana wa Machakos, vala kũvikĩa yu amanyĩw'a 10,705 matethekete na walany'o ũsu. Mungu hamsahau mja wake. Alitumia kijana Reja kuokoa huyu boy wakati alikuwa anaona Yesu wa hoja, na saizi yeye ni meneja kwa kampuni, anaheshimiwa hata na Reja Reja. From nothing to something in express that God is loving. Thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana mũvango wa kũkwatany'a amũika kũkĩlya inengo o vamwe na kũmavetana na itindo nthũku kavindanĩ kaa masukulu mavingiwe kwĩsĩla mathaũ nĩwambĩĩiw'e kauntinĩ nini ya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, vala timu mbee wa 20 sikwĩkwatiwa kũthaũka kyumwanĩ kĩĩ na kũmina tournament ĩno matukũ 25 nĩ wa kyumwa ũkĩte kĩwanzanĩ kya Mackenzie. Boni Mũtĩsya na ĩ ngewa. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana amũika mena ũndũ wa kwĩka na kũmavetana na itindo nthũku kavindanĩ kaa sukulu ivingiwe, yu mathaũ ma mũvĩla wa maaũ nĩmambĩĩiw'e kĩwanzanĩ kya Mackenzie vaa Matũngũlũ. Mathaũ aa mekwatiwa kũthaũkwa kyumwanĩ kĩĩ na kũminwa mũthyanĩ wa kyumwa matukũ 25. Na nũseo at least nĩmatũnge kĩwanzanĩ na organize tournament o nini ya about a week nũndũ wa holiday ii mavungĩte ya imwana sya under 16 years, nũndũ isyo at least nĩsyo itonya ũtavĩka. Kwa the purpose ya tournament nĩ at least kũsisya talent, nũndũ mũvĩla kũũ kwitũ wathelile. O twĩ na yu twĩ vaa, twĩ na timu 20 teams sya Matũngũlũ yonthe, i ward syonthe sya Matũngũlũ. Nĩsyo tũendeesye yu. Twambĩa syo ũmũnthĩ na final nĩ matukũ 25th on Sunday. James Ngugi, ũla nĩ kocha wa timu ya Koma Junior, nĩwasya kana ve vata wa kũsũvĩa aa anini na kũkĩlya inengo syoo, na no mekwĩthĩwa mayenda maũtethyo kĩvathũkany'o kũkĩlya inengo ii. Tumejumuika leo hapa tucheze tona ya under 16, tujibambe kwa hii area yetu, tukitafuta masponsor, tunawahitaji wakuje, hatutaki kuachilia hawa mavijana, tunataka kuwalinda wakati wamefunga shule, tukuwe na wao, wacheze tukiwaangalia. Kwa hivyo tunaomba wahisani wajitokeze. Tuko na maplayer wengi sana hapa wanaweza enda mbali. Vijana wakuwe busy, tuwachunge maisha yao ya baadaye, sababu tukiwaachilia watakuwa vijana wabaya. Mathaũ maendee na ũkwata mbau metho melekelw'e kwĩ atongoi methĩwe me ma mbee kũtethya aa anini maendee na kwĩana. Masisye ũndũ tũtonya ũtetheesya imwana ii sitũ na kĩndũ kyonthe kĩla wĩ nakyo, yo ĩtha nĩ mũvĩla, yo ĩtha nĩ cones, yo ĩtha nĩ bibs, yo ĩtha nĩ uniforms, tũmatethye nĩ kenda maumane mevetangane na drugs. Timu ila syavingũa kĩwanza nĩ timu wa Mackenzie ũithaũka na timu wa Kalandini, o vala timu wa Mackenzie wony'a kĩtoo timu wa Kalandini mbao 4 kwa 1. Nasyo imwana sya Kandavu syathingithya neti mala 3 na kũvinga imwana sya Koma mbao 3 kwa 1. Mi naitwa Peter. Mi ndio captain wa Kantafu. Tulikuwa tunacheza na Koma, tumeidefeat 3-1. Hii nasikia ni tourna ilikuwa imetengenezwa na MCA. Naweza ambia mavijana morale jo. Morale ya muhimu. O ĩngĩ imwana sya Mĩsũnĩ nĩsyavinyania na imwana sya Homeboys imavingĩte mbao 1 kwa vathei. Ilikuwa fiti, tumecheza na bado tunaendelea kucheza. Na tuko na timu mingi, I hope tutashinda, na bado timu zingine watashinda. Hivyo tunataka kuambia vijana wenye wako nyumbani, waingie futa wacheze, inaweza wapeleka mbali. Mimi napenda futa juu hiyo ni dream yangu. Naweza taka nicheze kwa ligi kubwa kubwa, hiyo ni dream yangu, naweza penda nicheze futa tu ligi kubwa kubwa. Hiyo tu ndio naweza sema. Mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya Mackenzie Matũngũlũ nĩ ta wa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩthaa na director funny mũno. Mister Charles ambĩa asu me ũthaũka ligi ya ĩũlũ nĩtũtwathaũke nyũmba. Kana tũiathaũke, Kandikasye. Alright, na ĩndĩ vau nĩvo navika mũthya wa vilingi wa maũvoo ũmũnthĩ. Charles Mbĩtĩkĩle Nzove motũmanyĩa atatũ meoka. Erastus Kĩthũku, mwana kau ka Kathiani kena 391 kalichwe kwa Equity, please. By the way, wings to fly. Vikei ngalĩkonĩ ĩsu. Hai Mũtongoi TV nĩ Miriam kuma Masakũ, Robert Mbũi, syana isu syĩkalee kũthi sukulu wĩ kĩvĩlanĩ, please. Na ĩndĩ wa mũthya, Mũtongoi TV, I'm very war sana. Asyai, ekai ũnengane eĩtu makainza, e.g. Saudi Arabia, etc. Kava ũkathĩnĩa vaa Kenya nĩ Mwema Mũtwa o ũla Mango Slaughter Athi River. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya, mwendwa mũsyaĩĩsya, nũndũ wa kũnyuva ĩvinda yaku na kwelwela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, vilingi wa maũvoo, wĩthĩwa nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩkwatĩanĩa ĩngĩ wa kyumwa, Ngai atwĩkĩa yĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na ĩtina ĩkũmbĩ ya siasa. Nethĩwa nake Sharon Ndinda kwa mesa ya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa na ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.